Masih sepi guys, gak ada orang di kantor. Jadi kantor angker masih tutup ya. Kantor sebelah udah ramai, kantor ini masih sepi. Tuh, lihat mobil ambulannya rusak. Aduh. Memang menyeramkan. Jadi kita buka kantor lah kita hari ini. Masih sepi. Belum ada satu orang pun. Ampun, masih terkunci. Sorry, ribut masih kosong guys, belum ada orang. Belum ada orang di ruanganku juga. Tuh, menyeramkan, kotor semua.